Taamid järjad poistüriku teekõrdesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on level iganädane podcast. Meil on Sten Miinuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tere. Te kuulete vaatate saadet numbriga 432. Kus läheb? Andri, räägi, mis sa nädalavahetusel tegid. Mis ainult nädalavahetus. Me neljapu hommikul sõitsime autode ja bussidega Leidu poole ja siis... Oli pidu. Oli suure festival, mis ma saimist aru, et rahva arvu mõttes olevad suhteliselt kehpa olnud, aga mind see ei murjenda, sest ma nii ei mäleta. Ehk siis laupa hommikul esinesid seal kolm Eesti bändi. Kahest ma neist tegin pilte, kolmandal olevad ka lubanud teha pilte. Siis nad küsisid mu käest pärast, et noh, kuidas siis tuli välja. Siis ma nägin seda tüüpi täiesti esimest korda enda jaoks. aga jah, selles mõttes, et mul olid seiklused. Nii, et oli hea kontsert, eks? Ütlen nüüd, et ei mäleta. Ei, no selles mõttes, et need bändid, mida ma mäletan, need olid head. Seal oli üks bänd, mida ma tahtsin näha, selle ma magasin maha. Ja siis et selles mõttes olid uus. Mis sa sellele kolmandale bändile ütlesid, et kuidas pildid välja tulid? Ma ütlesin, küsisin kõigepealt, et kas ma pidin tegema ja siis ta seletab mulle, et jah, sa ise lubasid suure suuga ja sa väga tahtsid mul nagu okei, okay, sorry. Ja siis ta nagu hakkab naerma selle peale, siis ütles, okei, okay, eks ma siis edaspidi tean, et sinu juttu ei maksa usaldada. Ja temaga ma rohkem selle festivali raamas ei rääkinud. Oi, sa oleks võinud leida leidlikuma vabandus öelda, et sorry, mul läks Eesti kaart katki. Ma just et sama öelda. Ei, aga seal see kolmas bänd oli tegelikult kahe bändi vahel ja ma selle teise bändi ajal tegelikult töötlesin pilte esimesest bändist, et nüüd kiiresti üles panna. Mm. Et muidu ma võibolla isegi oleks teinud, aga jah, ma ei saanud aru päris täpselt, mis mul tolle ajal peas toimus. Hommik oli ja mul oli väga valus. Kas sa täna saad aru, mis ju peas toimus? Ei, ma ka täna ei saa aru, mis ma peast toimub. No, aga äkki saab kunagi see selgus. Jah. Loodetavasti teate ka teie, mis teie peast toimub. Või äkki keegi nägi Andrit leidus. Kallid kommentaatorid. Vaatame, ma loodan, et ei näinud. Vaatame, mis meile kirjutati. Discordis Tarmo kirjutas, Dave the Diver oli küll early access, sulgudes üle poole aasta. Kui mäng tuleb early accessist välja, siis Steam resetib release date ära, aga kõik early access uudised on endiselt kõik loetavad. No näed. Ja? Ikka oli, mälu oli õige. Kuidas sa tead, et Dave the Diverit enne, kui see populaarseks see? Sest see loopis kogu aeg mulle Steam Decki store page'il ette. Sest seal on vaata Steam Decki, kui sa poe lahti võtad, siis ta näitab neid verified mänge sulle kõigepealt, mis populaarsed on. Aga kui sa oled nagu early accessis, kas sa saad verified siis olla või? Kas sa kuidagi hakka nagu teinides vastu töötama? Vist ikka saad selles suhtes, et noh, sa saad ju seda early accessi mängu juba ju siis ju... Mm-hmm. Et sul nagu see kõik töötab. Yeah. Lihtsalt sul ei ole mäng 100%. Eks siis see, et Steam Deck Verified tähendab seda, et see mäng töötab Steam Decki peal, mitte et see mäng töötab. Jah, jah, jah. Okei. Jah, täpselt. Et sul on nagu 100%-liselt on üle kontrollitud. Jah, et sa saad seda niimoodi tööpanna. Eks siis, et need vead, mis seal on kõikide platformide peal, mitte sellest, yeah, et sa mängid see Steam Decki peal. Okay, just. Et seal ei ole seda nagu osadel mängudel on. Tea, et siin võibolla näed hiirt vahepeal kuvari peal, siis pead selle kuritima klaviatuuri abil sisse trükkima mingid asja ja siuksed värke. Aga tore. Ja Lassi kirjutas, kurat Sten Allan tegi selle vea, et ütles Final Fantasy 6, mitte 16. Üldse ei mäleta. Laimatsin mind avalikult. See pärast ka nali, et kui tolmune see elamine peaks olema, et nii vana mängu peale PS5 hakkama ei saa. No ikka väga. Mm-hmm. Tuleb nii välja. Mm-hmm. Ei ole nalja. Need vist olid kõik kommentaarid, mida kontrollin poolt. Kas e-mail ei ole? Ma just sinna lähengi sisenen sellesse kausta, aga ei tundu. Instagramis ka ei ole keegi kirjutanud, vaatasin. Mm-hmm. Ja Twitteris ka ei ole neid. Ja. Et... Kõigil on suve puhkud, ma arvan. Tehke midagi. Vaadake meie saadet. See on väga hea. Ja suhelge meiega. Ja suhelge meiega. Viivega. Mis asja? Või viivis või mis kuredi... Viivega. Viiviga. Viiviga. Viivega. Viive 65. X.
Heakening. Ühesõnaga podcast@level1.ee on see aadress, kuhu te saate kirju saata. Facebook, Twitter, Instagram on need sotsiaalmeedia platvormid. Muidugi YouTube, muidugi Discord. Ja kohe kindlasti Delfi kommentaarium. Ja, ja. Kõik kohad, kus te arvate, et me leiame need kommentaarid üles. Räägime mängudest. Ja teen otse lahti ja võin Andrile kohe lubaduse teha, et ma viimaks korda panen pika aja peale siia Zelda Tears of the Kingdomi kirja. See on nagu väga raske selle mänguga olnud, sest et tegelikult võtta nagu videoid leida katteks, mida me ei ole kasutanud. See on suva. Ja sa saad ju vahetele, kes sa ikka... Lõikad ümber kiiresti. Jah. Paned lihtsalt peegelpilti. Jah. Ühesõnaga ma mängisin Tears of the Kingdomi läbi, läksin ma niimoodi kenad 2 kuud, aga ma sain aru, et hästi hea on mängida mänge omas tempos, kui ei ole mingit kohustust, et pead sellest kirjutama. Mm-hmm. Et sa pead mingiks konkreetseks kuupäevaks selle läbi saama. Plus see, et ka selles mõttes on hea mängida, et on hea mäng ja seda nagu pikalt nautida ei ole nagu raske. Mm-hmm. Et ma ei tea, teiste mängude puhul, kui ma tavaliselt Tears of Kingdomi mängin, siis ma mõtlen, et mul ei tule hetkel ükski teine mäng pähe, mida ma viitsiks nii pikalt mängida. Mis nagu hoiaks motiveerituna pikalt mängima. Mm-hmm. Noh, võibolla ma ei tea, Apex Legends oleks juhu, aga see on jällegi... Või mis tahes Ubisofti mäng. Jah, et mingi online mäng võibolla hoiaks, aga ma võtan just nagu üksik kampaania mängu, siukest vist väga ei leia. Eks ta peab olema siuke spetsiifiline? Mm-hmm. Eriline. Eriline mäng ja Tears of the Kingdom on eriline mäng. On. Pakub täpselt seda, mida ma videomängudes otsin, ongi selline just avastamisrõõm ja selline seikluse hing on sees seal. Eelmisel nädalavahetusel tegin kõik muud peale bossi kaklus ja siis sel korral ka peaaegu kujunes selliseks, et ma nagu viimasel sellel hetkel veel mitu tundi möllasin muude asjade juures. Proovisin tegelikult 2 korda või bossi kaklust, üks oli reede õhtul, teine oli siis laupäeva päeval, et reede õhtul oli selline juba siuke väsimus ja siis oli selja taga see pikk kadalip, milleks see Ganondorfini jõudmine tegelikult loodud on, et pead seal lossi all kuskil katakombides erinevate kollidega möllama ja seal on see pikk teekond ja ühel hetkel su need homeid kaovad ka ära natukeseks ajaks. Ah, okei. Okay. Mhm. Et pead ennast valmis panema selleks, aga siis lõpuks ja siis ma nagu läksin, tegin selle bossi kaklus, sain esimesel korral, mis oli hästi mitu faasi endal, eelviimase faasi lõpus sain surma, niimoodi, et tal oli faasi lõpuni mingi üks pisikene elukriips veel järgi jäänud ja see neljas faas oleks jumala lihtnalt, et sellega oleks, see oli nagu siuke vets. Ma oleks siin kohal tahtnud öelda, üllata mind. Mm-hmm. Kas tõesti seal on mitu faasi? Jah, on küll. See on Jaapani mäng. Minu mõelest see on mingi lõppubosside puhul see, et sa nagu tapad ära ja siis tuleb uus nagu see faaside teema. See on siukene odav lahendus. See on umbes sama odav, kus sa lähed nagu lõppubossi tapma ja siis tegelikult tuleb välja, et see lõppuboss on hoopis mingi sinu vari või midagi siukest. Sest et Diablos on niimoodi olnud ja siis see Devil May Cry oli niimoodi ja see on nagu tegelikult siuke... Zelda 2 on niimoodi olnud. Lambi. Lampi afid. Selles suhtes ma saan aru, et vaatan, et näiteks faasid on võibolla huvitavad siis, kui sa oled nagu hullult enda tegelasse panustanud kõik skillide asjadega, et siis sa tahad nagu seda siukest reward tunnet endale, et sa oled nagu nii palju vaeva näinud enda tegelasega, et tahad siis nüüd seda bossi materdada, aga... Kuidas see seotud faasidega on? No selles suhtes, mis iganes, et tahadki nagu mitu faasi enda ülivõimsa tegelasega seal materdada seda bossi, aga... Pigem ma näen nagu seda sellisena, et see ongi mõeldud selline viimane suur... viimane suur nagu selline enese tõestus võimalus, et peabki olema selline pikk ja epiline lahing. Sest kui sa lähed seal, teed ühe faasi ära ja siis ongi mäng läbi, siis oleks ka natuke nutune tegelikult.
et nagu sa oled üles ehitanud sellise suure võimsa vastase, siis ma ei tea, annad talle korra molli, sest on siruli, et see oleks ka juba selline väga anti-climactic. Lahendus oleks tehke raskem lõpuposs. No oligi. Kujuta ette, et see on lihtsalt üks pikk kriips. Aga ta nagu muutub ju vahepeal. No jah, aga... Aga kujuta ette, et see on lihtsalt üks pikk kriips, mida sa ei näe korraga. See on põhimõtteliselt sama. Tahaks mingit lolli näida, et see tuua, aga õnneks peaa ei tööta. Mm. Selles mõttes, et mängu vältel sa ikkagi näed, et sellel tüübil on juba eos mitu sellist faasi, millena ta, no mitte otseselt sinu ette, aga nagu millena ta mängijatele ennast ilmutub. Okay. Nii et eks siis see ei tule üllatus. Juba nagu, ühte aima. Jah, et nagu Allan ütles, et see ei ole eriline üllatus ka, kui sa lähed sinna viimasesse kaklusesse, et ooo, tõesti nii lihtne. Ei ole, jah. Ei tohigi olla. Selles suhtes ma korra mõtlesin, et tegelikult sa saaks ka mängus teha nii-öelda selle jaotuse, et sa mitte mängu lõpus ainult kakle lõpupossiga, vaid ka on vahefaasid mängus kuskil keskel. Technically on. Üks kord. Okei. Okay. Põhimõtteliselt. Ma ei tea hetkel, millest sa räägid, nii et ilmselt ma ei ole jõudnud sinna. Jah. Sest ma ei ole põhilooga väga kohukele jõudnud, sest ma nüüd läksin alles neljandat dungeonit tegema. Jah, no siis kui sa teed selle ära, siis peale seda vist peaks olema. No selge. Jah, ühesõnaga fantastiline mäng, mis ma ütlen, 10/10. Eks siis aasta mäng on teada, jah. Minu aasta mäng on küll hetkel suke suht lukus. Ootas hakkad Diablot alles mängima. Ja. Selleni peab ka veel jõudma. Ja. Tõsi küll, jah. Aga ma olen nagu beetasse ikka panin 20 tundi juba sealt juba mingi... Diablo beetasse 20 tundi, jah. Sul ei olnud teha midagi sinna lahenduse. No jah, see on see, kui siis leidus ei käi. Diablo on õnneks selline mäng, mida sa võid aasta kahe pärast ka mängida, siis ta on nagu põhimõtteliselt valmis. Ja sa räägid Diablo 3-st, jah? Diablo 4 on ka juba praegu valmis. Ei, no ma usun, et siis ta on rohkem valmis. Veel rohkem valmis. Kas kindlasti tuleb sinna expansion mingi hetk? Seda jah, see on umbes sama, et see mäng on, või nagu see asi on 120% mingi. Kurat ei ole, sul saab asi ainult 100% olla. Ei, see Diablo oleks siis praegu 180, siis kui expansion tuleb, siis ta on 100. Aga teie Seldale tuleb ka expansion, jah? Ei pruugi. Siis ta on 120. siis on ta 12.10. Selle mängu puhul ma ütleks, et jah, see oleks vastaks tõele, et 120% oleks see, sest see juba baasmäng ise, ma ei tea, mitu tiialt siit kokku seal põhimõtteliselt. Jah, võt siis. Ei, tuus. Teeme niimoodi vaheldumisi Allan. Jaa. Räägi sellest mängust, mida me pidime. Fantastilisest tulistamismängust, ja. Kus on dinosaurused. Jah, mida me tahtsime koos mängida. Mida me tahtsime, sinna. Aga elu tuli vahele. Jaa, Exoprimal, see on siis Capcomi uhiuus videomäng, kus sa... no shit! oled mingi robotilaatne tegelane. Kas sa oled mänginud seda või ei ole mänginud? Olen, küll, kõik olen. See on nagu loed seda raamatse kokku võtet. Euroniksi tootekirjeldust. Euroniksi tootekirjeldus on see. Ei, jah. Selles suhtes ta on siis multiplayer mäng tegelikult, mis natukene oli minu jaoks üllatus. Et ta ainult multiplayer on. Ma ootasin, et seal tuleb ikkagi üksikampaani osa ka, aga tegemist on siis jah dinosauruse tulistamismänguga, kus sa tapad dinosauruseid. Vau, segan vahele. Euroniks ütleb selle mängukohta, et Exoprimal on dünaamiline märulija seiklusmäng, mis viib sind otse tulise lahingute keskpunkti hiiglaslike dinosauruste vastu. Märksõnad dinosaurused, märul, seiklus, meeskondlik mäng. Mängijana liitud Exoprimal üksusega, et kaitsta inimkonda väljaspool kontrolli olevate eelajalooliste olendite eest. Loo meeskond sõpradega ja kasuta futuristlike relvi ja tehnoloogiaid. Kõrge tasemiline graafika, dünaamiline mängukogemus ja mitmekesised missioonid teevad Exoprimal mängust köitva valiku märuli ja seiklusmängude austajatele. Kas oled valmis liituma inimkonna kaitsega Exoprimal maailmas? Jah.
Kas see ongi põhjus, miks Euronix siis külmkapid nii palju maksavad, sellepärast nad peavad palka maksma sellel inimesel, kes juksid teksti kirjutab? Kes Google Translatoriga lihtsalt mingi teksti läbi? See ei olnud Google Translate praegu, see oli lihtsalt halb. Vaatame, kas meile siin on... Aga Sten võttis minu jutu kokku. Andri, räägi, mis sa mängid. See oli väga hästi kirjutatud. Mina veetsin ikkagi seda oma... bussi reisid Diablo 4 ja Dave Diveri seltsis. Kas su USB-C pidas vastu? Selles mõttes natuke pidas. ja natuke ei pidanud ka. aga lahendus oli see, et tegelikult me bussis ei olnud seda nagu voolu, vaid meil oli ka ainult USB ja tegelikult nagu ma ei suutnud ära seda toita korralikult pealt, aga mul oli mingi 25 000 milliampline akupanka, sest millega ma sain ennast rahuldada päris korralikult. Tähendab nagu vooluvajadus siis selles mõttes. Mitte seda, et müksid elgis oli. Et sa tildot pidid ka vahepeal USB-C-ga lahti. Aga tegelikult tassin Dave Diverist natuke rohkem rääkida, et ta on tunduvalt teissuguse mäng, kui ma esialgu arvasin. Ja see, ma mäletan, kui meil Discordis ka arutati sellel teemal, et kas selles mängus üldse saab nagu nii piisab palju sisu olla, siis tegelikult seda sisu on seal jõhklab palju ja see mäng võtab nagu niivõrd lahedaid pöördid ka nagu nii-öelda selle näilise loo kontekstis. Ehk siis, kuidas sul hakatakse genereerima sinna selliseid bossi võitlusi ja asju. Ja kuidas tegelikult kogu see mängumehaanika, miks ta nagu nii kutsub on sellepärast, et iga asi on selline omaette minimäng. Eks siis lisaks sellele, kui sa võtad selle ala mängus oma mobiili lahti, siis sul on ka võimalik eraldi mingid minimänge mängida. Ja ta on nagu, ta on reegelt hästi tehtud mäng, jõhkalt hästi tehtud mäng. Ja noh, kui sinna ma ole välja, et kuidas sul siis nii-öelda siis see ohkene sügavus, kus sa seda nii-öelda kalakeid püüdma, see kuidas siis see nagu loo kontekstis sul muutub ja siis sul tuleb mingi boss, kes teeb see mingi augu sisse ja lihtsalt kuidagi nagu... Ohkene põhja, No sinna nende kivide vahele, et siis sul tekivad mingid uued käigud sinna ja siis see kohtele nagu muutub ja siis... Jah, see on nagu... Mul meeldib see mäng, sest mul on tunne, et selle mängu puhul kindlasti on nagu mingisugused paralleele tehtud ja võetud teistest mängudest, aga nagu kogu see tervik on minu jaoks niivõrd uudne, kus ma siis nagu leiangi ennast tegemas mingid asju, mida ma elu sees ei arvan, et ma mängude puhul naudiksin. Ja see on lahe. Selles mõttes, et kui kellelgi vähekenegi on huvi sukeste üksikmängulugude vastu, siis ma soovitan väga. Exo Primal on ka väga üksik loomane. See pidi olema multiplayer. Sa mängid üksi, kuna keegi teine mängi seda. Põhimõtteliselt tegelikult tulles selle juurde taga, siis jah, ma nüüd mingi 4-5 match on seda mänginud ja ta on, nagu ma Stenile kirjutsin ka, et ta on siuke nagu Mäki purks pohma päeval, et sa tarbid ta ära ja lähed eluga edasi. Mis ajast Mäki purks pohma päeval halb on? Ei, ta ei ole halb, ta on siuke okei. See on täpselt see asja, mida sa ju tahad tulla hetkel. Ei taha, ma pigem võtaks mingi korraliku purksi kui Mäki purksi. No aga Mäk on kõige lähemal sellepärast, et sa ei suuda liikuda. Mida, mis? Balti jaama turul on rohkem purksi. Jah, aga see ei võta ju pohma päeval mingit head purksi, siis nagu see elamus läheb kaduma. Ei lähe, sa saad sealt seda... Kõdi rasva saad seal. Aga Balti jaama kõige parem purks ei olegi üldse Balti jaama, siis on burgerboks, mis on Balti jaama kõrval. No, ta on Balti jaama ikkagi. Sama kant. See on üle tee, kohe Sauna kõrval. Sauna on ka Tallinna kesklinn. Ei ole, ta on eeslinn. Sama hea ju. No ega ikka väga ei ole. No. Meil tuli välja, et Andri võtab väga valuliselt McDonaldsi toitu. Ei, tegelikult ei istu Mäkk väga. Aga mina olen see, kes pohmakaga üldse ei taha purksima. Tahaks pohmakaga sellest mahlast puuvilja. Mingit külmased appelsine või viinamarja. Mustikaid. Sellest asju tahan. Viinamarja on alkoholil liiga lähedal. Tea, kas tasub. Ma antsin sulle soovituse, joo, üks külm longer ära, siis hakkab parem. Neljandal päeval hakkab parem, ei hakka. Sa ei saa elu isa taga. Puuvilja maigulise longer. Jah, täpselt. See ei ole kõige parem. Mis meil oli? Need ginid olid ju ka kunagi mingi energia. Rõve. Võtad selle. Kus sa nüüd sinna maale jõudsid? See oli mingi retsolki.
No pohvi. Jood selle ära, hakkab parem. Mäletan, noh, see oli... Mõtis, kui ma olin alajal, on ilmselgelt, siis oli need viimane, mis oli nagu tarbitu, oli mingi kaktuse teemaline, mingi sõike värk. Mm-hmm. Ja siis peale seda hakkasid nad, ma ei tea, panema mingi terilist rõlgust energiajoogi oma. Ja see oli energiaoma oli ikka enne ja see sebra oma ja siis oli see mingi pingviiniga, mis oli täpselt nagu aknapesuvedelik. Aga nende asjade puhul ikkagi on see, et nagu ta on kõige pesuehtsam sisse viska ja alkoholismi, sest et need tiinekad ainult neid suutsidki juua. Mm-hmm. Ja siis pärast kuskil Balti jaama taga ropsisid. Mingid kredi kuulereid ja... Ja, täiesti õige. Värvilisi jook. Igastajas Exo Primal. Makes you want to puke. Just. Ta on jah, pigem on ta keskpärane, aga Capcom on suutnud seal seda lõpufaktorit hoida, et erinevalt Redfallist, mis oli nagu selline frustreeriv kogemus, siis Exo Primalis on vähemalt nagu mäng töötab ja ta on selline tore mindless shooter. Et sa teed paar raundi seda dinosauruste tapmist ära ja siis lähed eluga edasi. Mm. Et mingit sügavat lugu sealt ei tasu kohe kindlasti otsida, et seal on jah, mingi AI on mängu toodud, kes on paha. Nii-öelda. Et nagu päris elu põhimõtteliselt. Nagu päris elu, jah. Mm. Mm-hmm. Ainult tulevikus. Kus on AI ennast lahjendanud üle maailmseks. Nüüd sa saad Meet Journeyga ka videoid teha. Kas selleks ei ole mingit eraldi mudelid? Ei, saad selline kaks tsekki, mis väike liikumine. Ja lihtsalt seda, et kuidas AI on ennast igale pole laiendanud nüüd ka videotesse, sinu unenägudesse järgmisel päeval. See oli mingi tükka aega tagasi, kus oli mingi AI tegi klippe sellest, kuidas Will Smith nuudleid sööb. Ja see oli rõlge. Oota, ma otsin. Kas sa oled siis? Näha see? Ei ole. Ma arvan, et see lihtsalt ta viitas sellel, et see söömise näo emotsioon ilmselt oli väga ebameeldiv. Näe. See. Okei, ma saan aru, mis see mõtla. Yeah. Saada see video, ma lükkan ta saatesse. Ühesõnaga enne kui Allan keeres jutu tagasi Exo Primali juurde, siis mul oli hea üleminek, et Andri on mänginud Steam Decki peale. Mina olen ka Steam Decki, ma olen mänginud üle pikka aja. Mängisin kahte asja. Esimene neist oli WrestleQuesti demo. See on siis augusti kuus peaks ilmuma selline väike RPG käigupõhise võitlusega ja on wrestlingu teemaline. Ja siis... Ta käigupõhine võitlus. Käigupõhine, jah. Nagu rollikad on tavaliselt. Turn-based. Ehk siis sul on kaks tegelast või rohkem kui on tag team, siis neli tegelast näiteks. Okay. On ringi, siis sa saad valida, kas sa teed mingi tavalise löögi, teed mingi eriliigutuse või siis näiteks lihtsalt tontitada, et nagu seal käid... eputama siia ja sõtled ei, ma ei löö sind ja siis vastavalt enda tegevusele saad haipi koguda ja siis kui oled vastase niimoodi ära väsitanud ja ta pikali kukub, saad pinnida teda, see on mingi minimäng, mida saad teha ja ühesõnaga, selline tunduvalt lõbus on võitlussüsteem kui WWE mängida saad. Ma just nagu mõtlesin selle peale, et tegelikult ta wrestling ongi väga päris, eks siis teatraalne, eks siis sul on tegelikult ju kokku lõpitud, kes millal mida teeb, ainu. Mm-hmm. Eks siis see nagu sobib selle ilmselt. Ja siin on nagu paar lugu ka, ma vaatsin, et seal on mitu peategelast. Üks tüüp on selline, kes on töötab kuskil wrestlingu koolis, ainu, ja siis on terve elu arvanud, et see ongi päris. Ja siis keegi mingi teine maadle ütleb tule, et jah, et ma üritan siin, noh, see mingi kõrval väike saikust, et ma üritan siin valida, et milline tegelas kui endale valida, et milline sobiks tsenaristele kõige paremini ja siis tüüp on nagu, et mis kui tsenaristid, millest sa jamad? aga visuaalselt näeb hästi lahe välja. Seal on mingi eraldi kiht on veel see, et see kogu see tegevus leiab aset
mingite mänguasjade maailmas. Ehk siis ma eeldan, et siis mängu jooksul tekib võimalus, et sa saad enda nii-öelda juppe välja vahetada ja siis saad okay. mingid atribuudikat juurde saada, mingit statse, statse muuta. Aga... Kas on mäng, mille sa ostaksid? See on mäng, mille ma ostan suht tõenäoliselt, jah. Mm. Ja ma arvan, et ma ostan selle isegi Steam, et ma saaks seda Steam teki peal mängida. Mm. Et see tundub nagu selline... Kas ta vist teistele platformidele? Ta peaks olema küll, jah. Mm. Minu mõelest igal pool. Sel vist on ka Xboxi peal demo praegu või vähemalt oli mingil hetkel. Mm. See peaks olema Switchi peal tulema. Ma usun, et PlayStationi ka, et see on tundub selline... üpriski universaalne elamus ja pluss seal siis on erinevad legendid WWE legendid on ka sinna mängu topitud tegelikult ma mängisin ka nädalavahet seal Steam Deckiga ma no. mitte ainult ei laadinud seda vaid ka ma päris mängisin no võt siis see oli nagu nali praegu selle pihta et igakord kui sulle Steam Deck on kõrvale jäänud ja juhe pole taga siis on nakku tühjaks nende No põhimõtteliselt minu, ma ei tea, viimase vähemalt pooleteist kahe kuu mängimiskogemus Steam Deckiga on see, et ma võtan sellest kotist või sellest välja paenda laadima. Mm. See on see nali. See on minu poole aasta elamus vist. Mm. Aga ta ju saab ise akku tühjaks. Saabki, jah. Ta on isegi power off moodist, ta saab kuskil nädala poole teisega saab akku tühjaks. Mis on veits masendav, sest isegi Nintendo Switch idlis peab vähemalt paar nädalat vastu. Idlemas? Mida sa mängisid Steam Deckil? Ma mängisin siukest mängu nagu Company of Heroes 2, kuna ma kohe räägin ka kolmandast osast. Aga siis jah, ma võtsin, enne kui ma kolma kätte sain, siis võtsin, et kahe nii-öelda, sest ma ei ole kahte üldse mänginud. Ja siis tuli mõte, et prooviks seda Steam Decki peal. See kogemus ei ole nüüd teab, mis mega super hea, aga ta on mängitav. Et siuke omamoodi kogemus oli see. Siis ma mängisin ka Steam Decki peal seda, mis ta on see Outer Worlds. Hmm. Mis see nüüd see rollikas, noh? Outer Worlds, jah. Outer Worlds. Outer Wilds oli see teine. Jah. Seda ma veidi mängisin ka, kuna see nüüd oli või on tähendab selle kui Humble Choices. Et siis ma proovisin, kuidas see Steam Decki peal toimib ja täitsa ilusti toimib ja näeb, jookseb väga hästi. Hmm. Tõenäoliselt paremini kui Switchi peal. Kas sa tahad, et sa oled siiani Humble Choice'i kuumaksu kasutaja? Jah. Mul on varsti paast aega tiksunud. Ma unustan kogu aeg seda ära kändselt. Kas seal on midagi head kadunud vahepeal? Seal iga kuu tegelikult on vähemalt üks tugev mäng on kindlasti. Eelmise kuul näiteks oli Ghostwire Tokyo oli seal. Mm. Okay. Aga selle aasta jooksul, kui palju on olnud juhuseid, et sa nagu reaalselt mängid ka neid mänge, mis sinna on jõudnud? Mitte nagu selline, et ma testin vaata, et mida see välja näeb, aga et sa reaalselt nagu jääd mängima neid? Death Stranding näiteks on üks nendest mängudest, mida ma Steam Decki peal mängima. Eks siis sa põhimõtteliselt oled Humble Choice kasutaja sellepärast, et Epic Games'i mänge sul on raske mängida Steam Decki peal? Jah, põhimõtteliselt küll, ütleme niimoodi. Sa muidu seda paska saad Epic Games'ist kogu aeg. Ei, no, seda küll, aga no, seal on, vaat, point ongi selles, et see on ju vist mingi 10-6. Ja sa saad nagu siukest, noh, üldiselt saad ühe või kaks või isegi kolm siukest tugevat mängu ja siis teine on siuke, ülejand on kaheksast mängust, on viis mängu, siis on tavaliselt siuke, noh, keskpärane indie stuff või isegi tegelikult mõnikord päris hea indie stuff. Indie ramps, jah. Ja kõik on siis otse Steam, jah. Kõik on otse Steam, ja selle puhul nagu võrreldes ala PS Plusiga, et sul jäävad ju need, ja pluss on see, et sa kogud vist mingi kvartaalselt kogud mingit nagu seda progressi riba ka sellele enda kontole, et siis saad Humble Bundle, saad odavamalt Steam'i võtmeid osta. Oh, väike gamification. Jee, mm-hmm. osta, tarbi. Jah. Mm-hmm. Aga jah, selles suhtes, et ikka aegalt midagi saad mängin, et päris nii ei ole, et ta nüüd täitsa tühja tiksub. Ja, no pigem on ju tore, kui
sa isegi vähemalt ühe hea mängu sealt selle kümneka eest saad, et kui sul tavaliselt see mäng maksab ikkagi vähemalt 30-40 euri, et siis kümpsi eest saada see pole üldse vaha. Tore. Aga jah, ühesõnaga võtsin, et siukse mängu Xboxi peal nagu Company of Heroes 3. Miks Xboxi peal? Sellepärast, et mul arvuti peal ei ole seda võimalik mängida. Või noh, tal ei ole Maci tuge, ei ole sellel kolmandal osal. Ja plus see ka, et ilgelt haige huvi oli proovida, kuidas siuke mäng konsooli peal toimib. Sest nad ise, see Reelik väitis, et see on ground up tehtud konsoolide versioon ka siis. Et ongi kõik läbimõeldud puldi jaoks ka. Ja ma pean ütlema, et vastab täitsa tõele, et väga mugav on seda puldiga mängida. Et noh, mingites kohtades sa saad aru, et sul jääb see nagu pult jääb ikkagi natukene siukseks takistuseks või nagu ebamugavusfaktoriks, aga üldjoontes on ikkagi see, et see mängib väga hästi konsooli peal. Ja kindlasti soovitan, et kui kellelegi pakub siuke mäng huvi. Et ta on siuke... Ta on siis, kuidas ma ütlen, reaalaja strateegia, aga seal nagu ehitusele väga palju rõhku ei ole pandud, et seal pigem on siis rõhku pandud selle, et sa enda siis nii-öelda väed viit läbi vaenlase liini taktikaliselt. Militaarstrateegia, teise maailmas ja foonil siis. Uhti, mis hetkest me Ukraina sõja mängis saame hakata mängima? Ma arvan, et anna üks juba 10 aastat. Need traktorimängud on juba. Traktorimängud on. Mängud või asjad? No ikka on. Need on ju mingid Steam Decki mängud. Okei, see oli halb nali. Ma ei mõelnud seda nii. Aga jah, selles suhtes, et võrreldes siis esimese kahe osaga on see, mis mulle meeldib seal on veel, et siuke nagu kahe suurema missiooni vahel on sul siuke minimäng, mis on veidi siuke Civilizationi stiilis, et sa liigud kaardi peale ringi ja siis teed siukest nagu kiir lahinguid linnades vallutad omale kaarti lahti, et see on päris lahe siuke lisa, mis nad on sinna tekitanud. Tuus. Siia lõppuel teine Steam Decki mäng, milleks oli Sludge Life, see on siis üksikisiku vaates graffiti mäng Devolver Digitali poolt. Sama tiim tegi kunagi sellise tulistamismängu nagu High Hell, mis oli ka selline hästi pisikeste levelite kollektsioon, aga siin on vaatasin, et suur avatud maailm, käisin natuke selle ringi ja siis jäigi nagu genereerima, et siin on veel midagi. Põhimõtteliselt käidki ringi otsid kohti, kus on see üks väike hõlluv graffiti purk ja siis see on indikaator, et sinna saad enda täägi teha. Eesmärk on neid igal poole teha. That's it. Klassikaline mees, jah. Ja. Märgista kõik kohad. Hästi laeda stiiliga on. Siuke chill. Siuke, vaatasin pilte, et siuke veits meenutab mingit PS1 vaikselt stiili. Tea, seal on nagu suuke oma moodi. Ma ei ütleks, et see väga PS1-lik on. Kaks tundi näe, suuke main story. Päris hea, päris mõnus. Ma arvan, et ma teen selle läbi ka. Iga mängu rõõnistus saada lühike mäng. Ja, ma vaatan, et järjaosa on poolteist, nii et see on veel pole. Mahe. Võt. Kolmas osa tuleb pooltundi. Pooltundi. Tund aega on ju. Jah. Ja siis neljas osa tuleb pooltundi. Ja viies osa 15 minuti. Kuues osa võtad Steamist lahti ja ütled game over. Läbi, yes, sa tälle mängukirja. Paneme siia tokkira. Need olid mängud sel nädalal, järgmisel nädalal juba uued mängud. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1.ee. Seal on selline kena tore nupuke nagu join. Sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele. Üks nüüd ilmus jälle, üle pika aja. Loodetavasti meeldis. Ei oska kaasa rääkida, ei tea, mis seal on. Sa oled olnud selle loomise juures, võiks ju nagu mäletada.
See oli siis, kui me rääkisime poliitikutest ja oraalseksist. Allan, see olid seal selle vahekorra juures, see peaks mäletama. Sa viitad selle, et ma olin nagu seal vaatsin pealt. Jah. Või olid osaline. Ma ei mäleta. Offer, ma arvan offer. Viitsin sellele, et sa oled olnud poliitikas tegev. Tektes. Ühesõnaga, minge vaadake. Streamide ajal saate kasutada meie lõustage emojisid ka. Ja inimesed, kes sellele nupule on vajutunud, kes saavad näha seda võrratud episoodi, kus me räägime poliitikutest ja oraalseksist, need inimesed on Jutlust X, Rasmus, Andres, Rein, Mihkel, Kadri, Öru, Hanna, Tonisium, Rallih 007, Liina, Reio, Medved 42, Jumal 69, Lamao, Heiki, Karuonu ja Snapster. Aitäh teile. Aitäh teile. Juh, hei. YouTubeist jätkuvalt minge vaadake meie Hogwarts Legacy videot Martin Hellikuga, kes kohe-kohe kolib Ameerikasse. Kuule, mul tuli praegu selle viimase nädala teema taustal tuli mõte, et äkki sa peaksid Brigitte Susanne Hundiga mingi mänguvideo tegema. Ma usun, et sa saaks väga palju vaatamist. Jah, aga... Mis videomäng see peaks olema? No, Sten ise mõtab. See... Shower with your dad, või? Talle on ju mingi isa kompleksid. Võimalik. Anno Sten on isa ka, jah? Jah. Ma ei tea, kes mu elukaas on lubaks Brigittega tussi alla minna. Kas su elukaas on lubaks temaga videomänge mängida? See on ajakirjanduslik eksperiment. Otse kaamera ees. Live feed. Ja level1.ee on veebileht, kus te saate lugeda Tonisiumi arvustust mängule Dr. Fetus Mean Meat Machine. Ja võib olla ka natukene seal samas artiklis juttu, mis oli Railway Empire 2 või something. Exoprimal, ei, Exoprimalist saab kuulata ainult tänas saates. Kerige tagasi siis, kui... Kui Sten loeta Neuronixi menüüd ette. Railway Empire 2 oli see mäng. Ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad, 21. juuli mäng, millest me Allani kõike pole rääkinud, Pikmin 4 Switchi peal. Ning 27. juuli Rightfully Barry Arms Steam Early Access PC peal ja The Expanse A Telltale Series Episode 1 PC, PlayStation ja Xboxid. Uus Telltale on nüüd päriselt midagi uut teinud. Mitte ainult eelmised Telltale vanu asju uuesti välja lastud. See on lahe. Aga kas on midagi juba räägitud ka sellest, kas see mäng isegi on lahe või? Vist ei. Ma ei tea, trailer või see tundus päris lahe sellel. Ma eeldan, et... Sa Allan tead paremini, ära usalda trailerit. Keegi te Expansion üldse vaadanud või? Ei. Kuidagi ma ei suuda neid kosmos ulmekaid enam üldse vaadata. Kuidagi nagu üle on visand. Selged pildid. Uudised! Kas siin kutsuti ka kuhu? Paksuks, vaeseks, karvaseks? Ei. Ta ei tea mind. Ei tea üldse. Ei. Kahju. Siis sul on nii palju tööd veel teha. Okei. Okay. Ühesõnaga, võib-olla on... Alla, mis sul nüüd korda läinud on? Võib-olla on praeguseks hetkeks juba asi ametlik, et Microsoft on Activision Blizzardi nüüd täielikult endale saanud. Igatahes takistused on tee pealt kukkunud. See FTC appellatsioon kukkus läbi ja siis vahepeal PlayStation ja Xbox jõudsid... jõudsid kokkuleppele, et Call of Duty jääb PlayStationi peale. Vist, see, ma saan aru, et see on isegi rohkem kui see esialgsed 10 aastat, et lihtsalt lõpuni välja, kuni Call of Duty lõpuni. Et, aga kus nüüd said siukas stepingut teha? Ma ei tea. No just, selles suhtes, neil vist oli mingi, vahepeal oli mingi teema veel, et see nii-öelda apelatsioon, mis kehtis veel kuni mingi nädala vahetuse nii või midagi siukest. Ja seal oli mingi takistus oli ees, kehtis reedeni ja siis FTC-il oli apeleerimiseks veel mingid mitu päeva peale seda. Sest mulle ei ajakirjanduses ikkagi see 10 aasta teema meelde, siis ma just kujutasin ette, kuidas
Sony nüüd, et neil on 10 aastat aega, et teha oma Call of Duty, mm-hmm. sest põhimõtteliselt panad kogu oma mingisugused parimad pead ja paksemad rahakotid sinna sisse. Andri, neil on aega olnud seda teha juba PlayStation 2 saati. Jah, aga neil ju tegelikult oli ju väga palju eksklusiiv lepinguid seoses Call of Dutyga. No see pendeldas selles suhtes, yeah. vahepeal oli see Xboxi käes, yeah. siis vahepeal oli, nüüd on see Sony käes. Et... Aga noh, sellest ikkaks paar viimast aastat ju Call of Duty e-sporti mängiti Sony konsoolil. Jah, yeah, sest see, mis on juba mingi 2012. Kas sellel 13? On konsooli peal mingi e-sporti? Jah, seda mängitakse konsooli peal. What? Mm-hmm. Okay. Aga see on nagu päris naljakas, et tegelikult see on nagu kuidagi väga USA turule suunatud nii-öelda e-sporti valdkond. Ja siis nagu ka Xbox. No jah, aga siis ilmselt see ongi see läbi, mille tegelikult Sony on kuidagigi mingisugust positsiooni saavutanud seal, mm-hmm. seal regioonis. Mm. Võimalik, jah. Aga jah, selles suhtes, et vähemalt on mingis mõttes on see tore, et me ei pea sellest enam võib-olla varsti pikalt rääkima. Et ja, veits ei. Ära viskab see, et küll saab, siis ei saa. No õnneks me pole rääkinud ka sellest väga nii palju. No ei ole. Selle juba ammu kompees. Ja, ja, ja. lihtsalt see, et kui sul nagu Twitteri feedi lendab ka mingi see, et ooo, Xbox ikka ostab ära, siis päev hiljem ikka ei osta ära. Mm-hmm. Ja mis see rahasumma siis lõpuks oli? Mingi ja, 70 miljonit. Ja mingi sinna kanti ümardatult 70. Või miljardit. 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 Miljoni eest kule selle... Sa ei saa isegi indie-studiotki ei saa. Jah, jah, jah. Mõtetu. Jump change. Minecraft oli 3,4, jah? Ah, issan jumal, ma ei mäleta. Või oli 4,3. Oota. See oli ju siis see periood, kui me tegime uudiseid level. Jaa. Me mäletame, tegin uudise, mida sa saaksid selle sama rahast veel osta. Mis sa saad siis? Häbitaja oleksid ühe saanud. Ei, see ei ole see. Päris odavalt mõis siis. Päris. Aga 70 miljardit kuskil on see summa, mis Microsoft peab siis Activision Blizzardist välja käima. Mm-hmm. Ja siis võib-olla tasub äkki vaadata ja saab Diablo 4 juba Game Passis mängida. Et ei pea kõvastu. Ärgi aurake, ma arvan, et ta ei jõua sinna nii pea. Diablo 4 või? Minu mõelest kuskil Brasiilias või käis läbi mingi reklaam, Game Pass reklaam, et oh, Diablo 4, osta mingi punkt, saad Diablo 4 mängida Game Pass, siis mingi Microsofti tüüpidest, yeah, not gonna happen. Mm-hmm. Pigem ma arvan ka, et on eraldi seisult siuke rahamasin, et teda sinna hakata tooma, no ma ei tea. No Game Pass on ka rahamasin. Mm-hmm. Aga ma ei leia seda. Tore. Mm-hmm. Ei, väga hea. Jätkates Xboxi teematel, siis Xbox Live on Xbox Live Gold on otsa saamas septembris. Osta uus. Ei, aga seda ei saa enam osta, sest see kaob ära. Aga osta Element ära. Osta Element ära. Selle asemel saab sellest osa Xbox Game Pass koorist. Eks siis Game Pass on nüüd ametlikult... Kõige suurem ja ütlesi ka ainus teenus Xboxi peal. Mm-hmm. See on tegelikult hästi loogiline käik ka, sest et see Gold ju oli nagu ta kuidagi... Ta oli juba viimased, ütleks 4 aastat kindlasti varju surmas. Nii ja Game Passi sinna varju jäänud, et selles mõttes, et nagu see võiks küll see koht olla, kus Sony nüüd natukene võiks õppida, sest nemad on ju selle omal kogusüsteemi ju niivärt keerulik, see jääks ajanud palju neil seal neid erinevaid võimalusi mm-hmm. on. Ja nüüd meil on nagu Microsoft, kes ütleb, palun, tahad kõike saada, siin on üks asi. No, neil on ka muidugi mitu seda tieri, neil on see core, siis on console, siis on PC ja siis on ultimate. No, aga see core... ei ole ju nii keeruline, kui no, Sony asja on, sealt ma ei saa mitte midagi. Sul on, jah. Põhimõtteliselt core annab sulle multiplayeri, saad mingid soodukaid ja siis saad Game Passist mingi 25 mängu. Noh, asi seegi. Mm-hmm. Siis parem kui need 2 sita mängu iga kuu. Mm-hmm. Järgmine tier on see console, seal on need kõik kogu see Game Pass. Miski pärast ei ole siin seda multiplayerit märgitud. Sest vanasti, kui sa ainult Game Passi ossid, siis sul ei olnudki multiplayerit sellega kaasas. Jaa. Ehk siis sa said ainult mängu library'le ligi. Mm-hmm.
Ma mõtlen, nagu see on lihtsalt veider. Lamp, et nad võiks selle koori ja konsooli variantid ka siis kuidagi kokku lükata. Et siis nagu eredelis point ei ole. Aga mina nii kui nii olen siiamaani kasutanud Ultimate, mis on siis kõik asjad koos, kus oli juba niigi Xbox Live Gold sees, nii et väga vaat minu jaoks isiklikult ei ole. Aga loogiline samme, et nad seda tegid. Ja mis ei pruugi nii loogilisene tundu on see, et Major Nelson 20 aastat olnud nii öelda Xboxi maskott ütles, et on aeg lahkuda. Kas ta ütles ka, kuhu ta läheb? Sest ma sealt kuskilt tweetist ei suutnud küll leida, et kuhu ta läheb. Lihtsalt work on the next chapter of my career. Pension. Töötas Xboxis 20. Oleks peaga öelda täpsemalt vist 22 aastat. Mõnigi sõikust, jah. Aga tuus. Jaa, ei selles suhtes, et ta ikkagi nagu Xboxi mõistes oli üsna siuke ikooniline vend. Rääkides, tegelikult ma tõstan, rääkides ikoonilistest asjadest, kas sul oli Xboxi mõte? Ja ma just asjan öelda, et mina kusjuures ei teadnud, kes ta on ja ma pidin googeldama teda täna, aga ma ei ole ka kunagi Xboxi kasutaja olnud, nii et... Aga kui me ütleme sulle PlayStation, Jesus Christ, siis missugune inimene sulle tuleb pähe? Ei tulegi, Tauri Tambe. Ma ei hakka nagu maailma mastaabis. Tauri ongi minu maailma. Lõike see seksioon välja saada talle. Jah, ega siin PlayStationil ei ole väga siuksid meelde vaid. Jim Ryan, jah. Kõik on nad kredi mingis siuksid kuivikad suht. Jah, no tegelikult Xboxil ei ole ju ainult see Major Nelson, vaid neil on ju neid teisi... Phil Spencer näiteks, ja siis Booty, ei mis ta oli? Matt Booty, ja. Ja siis oli see mingi, mis ta oli see Aaron. Ah jah, on küll. See endale ka. Et siuksid lõuapoolikud neil võitsid ka. Samas, kui sa võtad arvuti peal, arvuti platvormi, siis tuleb ka ainult Gabe meeldega rohkem. Ei, no Team Sweeney ka. See on ikkagi major competitor. Jah. Ja usub NFT mängudesse PC peal. Ja siis Poola Studio, või see mitte Poola Studio, Poola see Koog, noh. Koog.com. Härra Koog. Tuntud mehed nagu Keib. Need tuntud poolakad. Ega vist ei ole PC peal rohkem. Jah. Aga rääkides, mis see, issand jumal, me mäleta, mis see üleminek oligi. Rääkides ikoonilistest asjadest, nimedest. Need for Speed Most Wanted. Kes mäletab sellist asja? See õige Most Wanted, mitte see plagiaat Most Wanted. See 2005 aasta. 2005, jah. Teine oli 2012, jah. 2012, jah. Jah, õiged aastat. Ühesõnaga, sahistatakse, et Need for Speed Most Wantedist tehakse remake/remasterit ja mis ilmub aastal 2024. Ma olen väga elevil. Ma ütlen ausalt, ma siin korraks proovisin vahepeal Most Wantedit PlayStation 2 peale, ma ütlen, et see oli kohut. Need vahe klipid olid kindlasti väga halvad. Ei, nagu see gameplay. Kõik oli nagu lihtsalt see juba algus. Ma põhimõtteliselt ma ei suutnud seda esimest nagu sõitu. Okei, see pidanki seda esimest sõitu ära tegema. Sorry, spoiler. Aga lihtsalt selle Bemmiga oli nagu Dark Souls. Raske sõita. Ma lihtsalt sul on nagu mängud on vahepeal nii palju muutunud. Mäletan... Ma nagu arvuti peal küll mäletan. Aga arvuti peal on ilmselt teistmoodi ka. Mina mängisin ka seda PS2 peal, mitte 2005 muidugi, mina mängisin seda... Tunduvalt hiljem. 2017, millagi sinna kanti, siis kui veel leveli kontor eksisteeris. Ma ütleks, et siis oli väga tuusse. Või siis olen mina lihtsalt saamatu. Aga mulle meeldis ka väga see 2012 aasta. Sa oled vist ainus. Ma ei ole siia nii seda mänginud. Mul juba selle mängu kaane pilti meeninud, et see oli see kuidagi valge ja siis seal mingi nurga tagant olid suksed punasega tautad. Kõige see kaane pildi peal vist oli Porsche või? Just oli see mäng vist isegi ilmus kurikuulsa PlayStation Vita peal.
Tem kas Vita on, või? Kas seal ongi Porsche või? On küll, jah. Ja. Kurat, siis on hea mäng. Sorry. Oota, see on Steamis ka. Mine mujal. Vaatame, kas see on... Kus juures sellest oli mobiili mingisugune versioon ka? Playable. Mm-hmm. On ta Steam Decki peal või? Games launcher setup tool may require the touchscreen or virtual keyboard. Some functionality is not accessible when using the default controller configuration, requiring use of the touchscreen or virtual keyboard. This game does not exit cleanly and may require you to manually quit via the Steam overlay. Ei ole üldse hullu, jah. Mm-hmm. Ma arvan, et see on suva, jah. Täitsa saab mõelda. Hakkama. Täitsa mõelda. Minu jaoks on ikkagi nii, nii suur probleem, et ma ei saanud Tony Hawk Pro Skater 1+2 käima Steam Decki peal. 20 eurot, see Jesus fucking Christ. Nii odav. 10 aastat vana mängu kohta. Mm-hmm. Üks teist isegi. Jah. Ei, aga why not? Tore ju, kui tehakse. Mm-hmm. Selles mõttes, et... Ma ei tea, mulle nagu... Teevad uue keskpärase Need for Speedi või? Nad on teinud seda juba aastaid. See, ma mõtlengi, et nagu see EA on nii kuidagi ära kaotanud selle, mis tegi Need for Speedi, et nagu tehku need paar remake remasterid ära ja pangu see seeria kinni. Oota, milline oli viimane hea Need for Speed? Oota, võtta Need for Speedi... Most Wanted vist oli hea. See oli reaalselt vist üks viimaseid Need for Speed, mida ma suht mängisin, sest teine, mida ma veel proovisin, oli see 2010, mis ta oli see most Hot Pursuit. Nii, aga seal oli, kas see Hot Pursuit oli ju, sest on ju ka ju remake. No, see oligi remake. Okei. Sest see originaal oli enne Most Wanted. Yeah. Need for Speed 3 Hot Pursuit 98. Ja, ma mäletan, ma olin nii õnnelik, et ma sain seda sama hästi mängida nagu 360 peal inimesed said, siis ma olin väga õnnelik, sest mul oli suht siit arutud. Minu jaoks nad võiksid teha Need for Speed Porsche 2000-est remake, ja, siis nad võiksid teha Underground 2-st ja Most Wantedist ja siis lükaku seeria kinni. Porsche 2000 oli väga uus mäng. See oli mu esimene Need for Speed. Mm-hmm. Minul oli Need for Speed 2 SE oli mu esimene. Seal oli see teema, et sa said, seal olid need väiksed nii-öelda avatud kaardid, kus said ringi paarutada. Mm-hmm. Ja siis meendile vahele jääda, siis ta võtsi alati rajalt maha su. Üks kõik ühest ja sõitsid. Porsche 2000-s. Jah. Mm-hmm. Aga... Ma olen Porsche 2000 ka PlayStation 1 peal mänginud ja seal oli ta täiesti teissugune mäng kui arvuti peal. Mina mängisingi PlayStation 1 peal see praegu. Kus juures, kas mingi, et ma vaatasin, et see mäng on tegelikult läbi modifikatsioonid väga elus siiani. Nice, inimesed teavad, mis on hea. Inimesed teavad, et Porsche peab ka mängus sees olema hea, mitte ainult kaanepildi peal. Mm-hmm. Mis meil sinna veel on? Need for Speed High Stakes on siukest nime ei isegi tea. Undergrounded, Most Wanted, Carbon, Pro Street. Carbon, mis oli päris halb. Undercover, Shift, Nitro. Meil oli tegelikult see Shifti seeria ka, vaata, mis tahtis ju see simulaator. Simulaator olla. Mm-hmm. Shift 2 isegi enam vähem oli okei. Too aeg. Mm-hmm. Carbon oli küll, mäletan väga halb, sest seal kõik iga auto oli nagu tankna, mis mm-hmm. üldse ei pööranud. Carbon, Pro Street ja Undercover, see oli mingi huvitav kombo, huvitav kolmik. Ma vist mängisin seda... Nii. Undercover vist oli PSP peal, või? Jaa. Mm-hmm. Aga need kõik kolm olid PSP peal. Most Wanted oli PSP peal. Underground 2 oli PSP peal. Most Wanted PSP peal. No, siin ta näitab mulle. Shift oli PSP peal. Seal vist olid ka mingid erinevad versioonid. Tõenäoliselt. Ilmselt küll. Sama mäng. The Run... Oi blää. Ja, see oli see, kus sa tahtsid seda tõsimeelset lugu teha, enne. Ja kus millal? Need for Speed Run. Aastal 2011 see oli see, kus sa said vahepeal välja tulla ja mingid katustel mentideest ära juosta. Ega siin ei olegi. Rivals oli Need for Speed lihtsalt oli Payback oli Heat oli Unbound oli Unboundi osas mul olid suured lootused, aga millegi pärast kuidagi nagu... Ma mäletan, meie Discordis vist tuli ka see, et Sten ja vist Rainer olid pigem algul elevil ja... Ja ta tundus nagu videote järgi tuus, jah. Mm-hmm. Aga lihtsalt see algus oli nii pikk ja lohisev, et see alati pead seal kannatama enne, kui su auto muutub natukenegi
juhitavamaks. Mm. Sest algus on lihtsalt mingi kõredima ratastel telliskivi, siis pead seda taltsutama. Ma arvan, et kõige rohkem, mida ma Need for Speedidest mänginud olen, on see Underground 1. Mm. Ja 2 ka ilmselt. Mina vist olen Underground 2 näinud kõrvalt kõige rohkem, sest et mu sõber mängis seda ja siis ta tahtis ise alati mängida. Mm-hmm. Aga mina vist ise olen Most Wantedit mänginud, ma arvan, kõige rohkem, sest et see oli ikka nagu, see oli mäng, no. Võt, see oli mäng. Oi, blää. Issand, see tegelikult, kui ma nüüd vist enne saadet vaatsin meile või mis iganes see oli, vaatsin korra seda gameplay videot 2005 omast, siis fuck, kui pruun see oli. Mm. Kes tahab kõige värskemad Need for Speed Unboundis tiimis endale, siis praegu on -70%, 20.99. No näed. Kuidas see jookseb Steam teki peal? See pidi vist täitsa hästi jooksma. Jeesus Kristus, miks mul see siit sees on? Unsupported. Ja, aga see ei tähenda midagi. Ja. Aga lihtsalt siin ei ole mingit otsest infot selle kohta. Kuidas unsupported mäng jookseb teine kord paremini kui verified mäng isegi. Ja, tõesti. Võt. Siia lõppu veel ka siuke infokilluk, et Euroopa Liit võits vastu sellise või noh, viib ellu sellise määrustiku, et aastaks 2027 peavad ka pihukonsoolid omama vahetatavad takut. See mingis mõttes on okei, siis tagab sulle nüüd selle seadme võibolla pikema elu ja siis. Mm. Seal just ju toodi välja see point, et kui sul on vahetatav akku, siis seal võib see ülekuumenemis oht tekida ja kõik sellised asjad, sellepärast, et see akku peab sul nagu eraldi seisev tervik olema, mm-hmm. siis need asjad võivad sul ka minna läbi selle suuremaks ja kõik muud teemad. Ja siis tegelikult see, et sa ei saa akkut vahetada, see tagab selle, et ta nagu on mm-hmm. ideaalne no, kohtus. No, No aga see ei tähed, et ta peab olema sul selline klassikaline kõritima, ma ei tea, PSP, kus lihtsalt võtad ka selle kaaneestere ja popid välja. Mm. Lihtsalt saad sinna pigem ma arvan, kruvikeere see... kõga lamutama minna. Lihtsalt, et see peab lihtne olema. Jah, et see ei tohi niimoodi olla nagu see Beatemapsi kanali tüüp pani kruvikeere akuklemmi vahele ja siis kärsatas kogu switchi läbi. Ühele vist palas vett ka peale. See oligi see sama. See oli see sama, ja siis üritas selle lakut vahetada ja siis pani... Ah, siis lihtsalt 2 korda järjest. Ja lasi lühisesse selle. Hei, nice. No jah. Ja mis veel rääkides, oi ma oleks pean selle vahetama, rääkides remasteritest ja remakeidest ja mis iganes veel Gustavo Santa Olalla ütles, et Last of Us 2 teakse ka siuke enhanced version, kus on mingit uut sisu, näiteks saad tema juurde minna, ta on mängus ka ja siis talt laulu küsida, soovi laule. Miks? Because money! Here comes the money! Eks siis ta oleks nagu sarnane, nagu see esimese osa riimaster nüüd või? Ei no, lihtsalt ma arvan, et mingi see ei oleks nii kardinaalne, ma arvan, mis teil oleks lihtsalt mingi apreis ja kõik, see dual sense ei tugi ja ship it. No ja siis mingi suksed pisikesed juinid. Mm-hmm. Siis see oleks minu mõelest põhjendatud, kui nad teeksid mingisugused eraldi minilood võttes sealt seriaalist. Siis kas teisele osale DLC või mingi asi ka oli? Sest see oli nii maukas mäng. Mm-hmm. See viimane act põhimõtteliselt tundus juba nagu DLC. Peit. Jah, mis ta oli, mul mingi pea 40 tundi tuli vist see mäng. Mm-hmm. Rääkis Last of Us siis 24 Emmyt õigemini nominatsiooni. Mm. See on täitsa mõistetav. Tõesti oli hea, mulle reegelt meeldis. Oli. Kuidagi lõppajus ära, aga lõpp pidi ära vajuma. Mm. Ja vahepeal unustasin täitsa ära, et Borderlandsi film eksisteerib. Ah, pärgiselt. Ja, aga see on lihtsalt post-productionis kuskil mingi täitsa kinni. Ma vaatan, et siin inimesed ütlevad, et kulge, et ma ei taha enam seotud olla. Näiteks Craig Mazin vist oli ju lastavas juures ka. Võibolla. Ühesõnaga, ta oli üks arvukatest kirjutajatest
Ja siis ta nüüd ütles, et kuulge, ärge pange mu nime selle filmi külge. Aga seal on ju praegult üldse mingi see protest on ka selle... Jah, tsenaristide ja näitlejate streik. Just, mis on tegelikult, kui nüüd seda telgitagust veidi uurida, siis on isegi täitsa õigustatud, et see on päris jõhker, kui vähe seal mingid osad näitlejad on mingite rollidest ja asjadest saanud, et see on ikka väga karm. Ja selle praegu käibki ju konkreetselt ju kirjutajate osas, et streik. Ja siis need näitlejad ju tegelikult nii-öelda tulevadki selle... Selle varjustuvad ka välja. Oppenheimeri esikalt tõusid püsti, läksid ära, et lihtsalt avaldada solidaarsust scenaristidele. See on tim. Cool. Ja järgmine Call of Duty Modern Warfare 3, see oli ka uudisaiges. Okay. Eks siis kolme remake või nii-öelda revision. Remake, ma pole teiski veel mänginud. Jaa, mul jäi ka pooleli, kus sõrus. Jätkuvalt on see veits liiga kallis, et ant üksik kampaania mängu jaoks teda osta. Ma tean, et meil lihtsalt kuskil saatsin glitchi otsa, kus ühtegi vaenlast ei tulnud enam. Siis ma ootasin tükk aega seal. Sõda sai läbi, jah. Siis ma pidin terve leveli uuesti arustama. Need olid uudised ja muud jutud, kes kellel veel midagi südamel on. Lähme koju. Ma hakkasin seda Del Toro Netflixi seda produtseeritud asja vaatama. See, mis selle nimi? Mul tuleb ka nimi see mingi. Del Toro Netflix. Guillermo Del Toro's Cabinet of Curiosities. Jah, täpselt. Täitsa mõnus asja on. Horror fiction. Ma korra proovisin Witcheri kolmatat hooaega vaadata. Põmst Witcher 3. Põmst. Nii hea. Ma suutsin vist 15 minutit vaadata, siis ma pain kinni. Mina surusin läbi ennast sealt, aga ütlen, et on lihtsamaid asju, mida teha oma eluga. Jah, näiteks videomänge mängida. Jah, täpselt. Ma ütleks, siin kohal ma tooks võrdlus, et Exo Primalit on ka parem mängida, kui Witcheri kolmandat hooaega vaadata. Ja kui see ei ole kiitev arvustus, siis ma ei tea, mis on. Jah. Heakene küll, minge kõik praegu ja mängige Exo Primalit. Gamepassis, ärge oske jumala eest. Gamepassis võite osta ka, kui te väga tahate. 60 eurot. Peasid ei vaata Witcheri kolmandat hooaega. Jah. Ja siis rääkige sellest all kommentaarides ka. Kohtume järgmises saates. Ja sõike Mäkki Purk siis samal ajal. Ok, tšau. Tšau.